Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны схъӕлӕс кодтой 255 487 адӕймаджы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кодтой Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамисы информацион центры. Республикӕйы кусынц 322 хайады ӕмӕ 25 рӕстӕгмӕ къамисы. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ гом сты райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Хъӕлӕстӕ банымайдзысты фыццӕгӕм июлы. Уӕдмӕ уал бюллетентӕ бавӕрынц сейфы. Ахӕм процедурӕ цӕуы алы хайады дӕр сӕ сыхгӕныны фӕстӕ. Цель этих изменений направлена на то, чтобы усилить ответственность и роль действующих ветвей государственной власти, в том числе и законодательной, а также на расширение полномочий политических партий, усиление роли гражданского общества в принятии политических решений в нашей стране. Очень волнует то, что в нашей федеративной стране должно сохраняться равноправие всех народов, которые населяют нашу страну, а также конституционные гарантии для малочисленных и коренных народов в сохранении своей самобытности, своей традиции, в возможности изучения своих родных языков и своей истории. Кроме всего этого, весьма важным, я считаю, является необходимость конституционных гарантий для населения нашей страны в том, чтобы государство выполняло перед нашим населением все свои социальные обязательства, которые оно имеет перед гражданами.